huzurundayız. Affımızı ve mağfiretimizi diliyoruz. İlahi ya Rabbi, her şey saatine öyle bir toprağa indir ki ilk gelenimizden son gelenimize kadar muvaffak eyle Allah'ım. Allah muhafız. Devam. İlahi ya Rabbi, acilen gayre acil. Allahümme esqina, Allahümme esqina. Bunlar rızıklandır. Zira sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Gönüllerimizi ve ellerimizi açtık. Sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Duaların kabul olduğu icabet vaktinde huzurunda niyazdayız. Hamdimizi, şükrümüzü, duamızı sana arz ediyoruz. Ya ilahi, bizler senin aciz kullarının kapına geldik. Ellerimizi semaya